Ma infatti Non lo mettiamo mai più Hai fatto Perché ogni volta che lo mettiamo Non giochiamo ad altro Capito è vero è come dire vabbè se vogliamo andare lì Diciamo quello entriamo lì direttamente Io sto entrando Anch'io sono detto Avevo sbagliato un attimo ho premuto il pulsante sbagliato Però ora dovrebbe esserci Ok ci sono anch'io Ok sto per entrare Beh se carica così E infatti Vabbè ma tu sei confidente Sicuramente Perché non si vede una mazza aspettate No la maledizione di Garticfon No Eccolo Ok perfetto Allora vado con speedrun va bene Ok Gravissima la speedrun è gravissima Ok mi raccomando frasi brevi Ok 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 Allora Allora è Luca la frase ma è disegnabile veramente in modo veloce Oddio ma c'è pure pochissimo tempo per fare una frase Eh certo vai vai Io ho messo già pronto Adesso era un round lampo Cosa significa Ma questa è complessissima Chi è l'infame che l'ha scritta Non dimmi che era Questo è un infame di brutto Sicuramente guarda io ci sono sicuro Quanti soggetti ci sono? Uno due Troppe mi sa Tre Ma uno è una forma Guarda che mi sa che non è la tua No mi sono sicuro che è la mia No non ci sono forme No fidati Lo è Non puoi sapere che è la mia Ma sono sicuro Sono sicuro Guarda la più Quanto è lunga? Due righe? Sì È la mia Ma sei un cretino Sei un imbecille Concentratevi che c'è poco tempo Ma sai Sei uno scrotto Stai zitto Stai zitto Eh ho rotto tutto No Non devi credere Tu pensi così Pensi così della mia Perché non hai visto quella che ho trovato io Vedi? Mi ringrazio che ho trovato la mia Stai zitto Stai zitto Stai ancora cercando di dire la tua Un secondo Ma io sto cercando di fare No non ce la faccio Ma cosa ce l'ha fatto Ma cosa ce l'ha fatto il tempo? Ma come? Io non ho fatto niente Ma non c'è niente Ma l'hai messo a te la speedrun? Perché? Vabbè c'è ancora qualche istante amici Dai No aiuto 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 No che schifo eh Che cosa l'ha fatto Che schifo vabbè Guarda io ho trovato un super eroe assurdo pazzo E super penis per caso? Eh sì Posso scriverlo? Sì Ma come? Dai devi aspettare No ma porca No No Io ho ricevuto una cosa Che dà molto Spago all'immaginazione Posso avere il continuo della frase? Sesso Va bene Ah Ok Ma non è Non è Lo fai così Io non voglio sapere Oh Oddio Dai zitto Fai il disegno Oh No Ora mai la frase è stata fatta Mi dispiace Soft Ok io non so cosa fare Ok Ok È troppo È troppo per me Vabbè Non mi piuva niente L'ho fatto e basta Nanna Ecco è così Non fare cagate eh È già successo mi sa Troppo tardi No è Anna Le sta prevenendo Anna ascolta Facciamo che Che ti ripigli Prima che mi disegni Qualche roba Bannabile Vabbè Vabbè ma ti immagini Quando gli pigli al matto Pace se io Oh oh Eh aspetta Ecco Ha detto oh oh no È un brutto segno Brutto segno No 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 Malissimo malissimo Così ma ho fatto Aiuto Gravioso Questa cosa qui Gravioso Che ne so io Raga Non lo so Vabbè Vai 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 Che è bello Ah no Ma è che sei un cretino Che tipo Vai vai Prontissimo Sarà tutto bello È andato veramente Tutto male Ma che schifo No ma te sei bruttissimo Ma no che no Che sei bruttissimissima Cioè se lo dici te Mi sto preoccupando Per che sorte Questo sarà strecato Quel pervertito Ma io cosa Allora disegna Non voglio disegnare Questa cosa qui Ok stai zitto Disegna anche te Sta andando tutto male Ragazzi Tranquillo Ma disegna quello Che c'è scritto Magsoft Soft No è la mia frase Quella Che schifo Porca miseria Che disegno maledetto Guarda malandrino Stai andando tutto a rotoli Tutto anche la mia vita Stai zitto te Che sei Una diarrea Sei guarda Così Tutto sbagliato E poi così Vai No come vai Come vai Oh eeeh Noi Adesso I Aspetto che così Un attimo con calma Già c'è E la sfida Non credibile Secondo Io credo di aver esagerato Pronto Io ti sbiadisco Cioè Anna Se hai fatto il casino Ti sgrido forte Vedete Non l'ho fatto Mi dispiace No Di già No paura Ragazzi Sei forse esagerato Cos'hai scritto Non ho scritto Cos'hai disegnato Senti Dimmelo prima che ci sia Va bene Quando leggi la frase A cui hai scritto Me lo dici Oh secondo cosa hai scritto Ti banno Perché non giochiamo più E' uno scarafaggio importante Ma Questo non si Ma ascolta Se è veramente Una Guarda No effettivamente Poteva sembrare Un po' un pinguino E vede pure Tutto Ma scorda Che cosa abbiamo detto Del sbiadire i colori No Hai sgravato di nuovo Dai E' bellissimo Il sbiadimento Schifo Sbiadimento Bravo Dai l'ho detto Quella che è schifo E' un sbordante Con la cravatta Hai capito Sbiadirato Questo non è smedito Perché io non sono capace A smedire Bravo Meglio Meglio Ok Ma non è anche un pinguino Comunque Piada Piada Piaga Oh paga I piedi enormi Che schifo Guarda come sono grandi Qua hai vibrato Proprio tanto Guarda Era proprio al massimo Della potenza Secondo me Paga Un mouse Di quelli Con la palla sotto Che si usavano Quelli che si impugnano strani Un cazzo Paga tocca la cacchetta Con le mani Guarda che sto a fa Guarda Ha toccato la gru Sono felice Stai impastando la pizza E' bellissimo Paga maneggia la cacchetta Qua ho disegnato io Molto bene Guardate qui Eh che bello Belissimo Ma a meno contento di prima Eh si Ok Questo è qua Che sei veramente Un imbecille Guarda Ma stai zitto Sei un imbecille Vediamo che hai disegnato Eh mi sono fatto Cogliere Dalla depressione E ho fatto questo No è il supereroe E ne manca un pezzo E va bene Perché c'era tutto intero C'era tutto intero Io vi assicuro Che ho disegnato Tutto il pisello Ma che è questo uomo poi Il dottor Mastrolindo Ok Ma cosa stai dicendo Chi sei io Chi sei io Chi sei io Allora ragazzi Metto un attimo così Per guardare Cosa ha disegnato Sta pervertì No vabbè Cioè Anna si è Scompisciata Per questa cagata Che fa Sembra una terra Che tutti vorrebbero Non ci credo Io non lo vorrei Dato con supereroe Vabbè Paga Non ha notato La questione È un disegno normale Per lui Io non so così Per Paga Sì sì Aquaman Ha le pinne Al posto delle palle Che schifo Anna Però eh Anna Sì Stai ridendo ancora Mi sa Lion Hai capelli Assenziato pazzo Vabbè Ci sta però Una mano l'ho persa In un precedente esperimento Fa un esperimento Laionico Va bene No Bello Bello Ma cos'è Questo esperimento Laionico Scusa Che sguardo Lion butta Nella monnezza Ciconeonato Ma è questo qui Gravissimo Guarda che faccino Sono i denti Faccio muo bene A buttarti nella monnezza Guarda Muo bene Il bene È male Lion nuota Ma tutti confissati Con questi esperimenti Ma come lo disegni Che nuota negli esperimenti Si guarda Ma no Tante bottigliette Di esperimenti Laionici Ma che idea Anche tu Anna Lo so Lion nuota arrabbiato Verso un boa Ma che boa hai visto Tu dov'è il boa Una boa Ma io ho letto Un boa Guarda te No Ho letto un boa Ma poi sei nudo Lion scappa Da un serpente Ma è nuoto Nuoti vestito Tu Eh vabbè No Questa è una È una cacca Verde No Strei paga Giocano con il mie Ma questo pure È pervertita di brutto Come parola Questo è successo Qua devo dire Che è successo Eh immagino Vabbè Infatti Poi qua Anna stava pisciandosi Quindi io mi sono interrotto E ho scritto Strei paga Fanno Io volevo fare il miele Fanno il miele Qua strecato Io voglio controllare Cosa ha disegnato strecato No no Tranquillo Oh Che cos'è Che cosa paga Che paga È pessimo È pessimo Ma è pietone Dove sono i piselli Che vanno No Quelli lì Non mi piacciono Io ho deciso Cico lo ignoro Tanto è un imbecino Ma la beve La frase è secata Questa Ma dove è sempre questa cosa L'ho vista già questa L'hai riciclata Palesemente Cambiate il soggetto Dopo così Giusto la faccia di paga Che è un po' rotta Basta È così tremante Come la mia È come la sua È molto bello Molto bravi Allora Ci dobbiamo ricordare Cico Tu ti devi ricordare Che devi costruire Due cose Ho scritto tutta l'età qui